Angin kencang merusak 5 rumah warga di Kampung Neglasari, Desa Panimbang Jaya, Kecamatan Panimbang, Pandeglang, Banten. Warga panik dan sempat mengira peristiwa tersebut terjadinya kembali bencana tsunami. Beginilah suasana rumah warga pasca diterjang angin kencang pada Kamis malam tadi. Angin kencang tersebut merusak bangunan atap rumah warga. Kencangnya tiupan angin sempat disangka warga terjadinya kembali bencana tsunami yang melanda wilayah mereka pada Desember 2018 lalu. Warga bergotong royong memperbaiki runtuhan rumah korban terjadinya angin kencang tersebut. Sebagian kerusakan terjadi pada atap dan plafon rumah warga. Lagi tidur kaget suara bergemuruh tuh, angin kencang ya. Saya kaget kirain ada tsunami, takut gempa gitu. Pas saya itu masuk ke belakang gitu, ke dapur. Itu jam berapa itu Bu kira-kira Bu? Jam 11-an. 11 malam? 11 malam. Saat itu kan hujan ya Bu ya? Ya hujan, campur hujan sama angin itu. Nah, kecurigaan Ibu apa itu kira-kira Bu? Apa dari suara apa gemuruh itu ya? Kayaknya takutnya traumanya habis waktunya kan kena tsunami ya. Jadi takutnya tsunami. Pas Ibu keluar ternyata angin ya? Ternyata angin, iya. Ini dari pihak pemerintahan setempat sudah ada yang mendata Bu? Ada tadi RT Belas itu yang di belakang. Kepala desanya ke sini juga Bu? Belum ya? Baru RT aja tadi minta fotokopi KTP sama kartu kakak. Terus tadi udah dicek sama Ibu di atas berapa genteng yang jatuh Bu? Ya, orangnya mah banyak, asbesnya orang semua pakai separuh tuh. Kena benda-benda yang di dalam Bu? Nggak ada sih, nggak ada. Pas ini kan dapurnya yang kena ya, kan itunya kan atasnya kan coran itu Mas. Jadi enggak sampai ke dalam. Keluarga selamat Bu? Selamat, alhamdulillah keluarga. Tapi panik semua lah, getar. Menurut salah seorang warga, kencangnya tiupan angin pada tadi malam membuat atap dapur rumahnya hancur berantakan. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut karena posisi kerusakan ada pada bagian dapur rumah. Namun, warga sempat mengira jika angin kencang tersebut mendatangkan bencana tsunami pada Desember 2018 lalu. Besar sekali gitu ya. Untuk ya sebagian masyarakat kita ya ada rumahnya gentengnya porak-poranda gitu. Sebagian di pinggir laut, separuh asbes rumahnya itu terbongkar semua kena angin. Di sebelah saya, tetangga sebelah timur, hancur semua asbesnya. Pas kebetulan secara spontanitas gitu kelihatan. Wah. Jadi makanya masyarakat melapor ke RT melaporkan ke pihak yang berwajib. Udah melaporkan ke instansi ya ketua RW juga di sini. Alhamdulillah ditanggapi, dicek ya, sama RT juga, RT 01 Pak RT Jamal. Insya Allah katanya udah dilaporin, kita cek dulu. Kita beritahu. Mungkin ada 5 rumah itu, 5 bagian atas genteng ya. Ya kalau ada mungkin sebagian itunya kayu-kayu atasnya mungkin harus diperbaiki juga supaya kena tekanan angin. Tapi nggak ada korban jiwa ya Pak ya? Alhamdulillah korban jiwa sementara ini nggak ada Pak. Warga memohon bantuan kepada pemerintah agar dapat segera membantu rehab rumah mereka karena kondisi rumah mereka sudah tidak memiliki atap. Mereka khawatir rumah mereka kemasukan air saat terjadi hujan deras. Dari Pandeglang, Banten, Ujang Suryana, AMJ TV melaporkan.